Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama. Annaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya, sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi, dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnah karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini, amin. Syahdan, hendaklah engkau kemudian daripada sembahyang Isya itu masyghul dengan mudzakarah ilmu yang memberi manfaat atau mutalaah kitab ilmu yang memberi manfaat atau berzikir atau membaca Al-Quran atau mengucap salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam atau segala perbuatan kebajikan yang membawa kepada manfaat di akhirat. Tuntung melaksanakan sembahyang Isya dan melaksanakan sembahyang sunat ba'diyah Isya. Lalu apa nang kita gawi imbah sembahyang Isya tersebut? Nah, di antaranya yaitu mudzakarah ilmu atau mutalaah kitab atau berzikir atau membaca Al-Quran atau mengucap salawat kepada Nabi atau segala perbuatan kebajikan yang membawa kepada manfaat di akhirat. Banyak macamnya tuh. Amun kita imbah Isya nintu kadada taman Amun imbah Isya nintu kita kadada tamasuk sabubuting nang ini. Ayo. Nang banyak macamnya tadi tuh kita kadada tabuat sabuting-buting. Baarti sia-sia waktu kita. Baarti kada bamanfaat waktu kita nintu. Ini masing-masing kita aja lagi merenungakannya tuh, nang imbah Isya nintu nang apa nang digawi. Di sini dinyatakan mudzakarah ilmu. Adakah kita nang itu? Mun kadada, mutalaah kitab. Adakah kita mutalaah kitab? Mun kadada jua, berzikir. Adakah kita imbah Isya nintu berzikir? Mun kadada jua, membaca Al-Quran. Adakah kita imbah Isya tu baca Quran? Mun kadada jua, mengucap salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun kadada jua, berbuat sesuatu kebaikan nang bermanfaat untuk negeri akhirat. Adakah kadada kah nang kaya ini? Nah, masing-masing aja kita merenungi waktu kita. Jangan-jangan waktu kita habis hanya untuk nonton TV aja malam imbah isya nintu. Berebut remote lawan bini atau lawan laki. Napa jadi berebut? Nang laki handak menonton debat, nang bini handak menonton sinetron. Nah, iya nih. Harau berdebat dua laki bini jadinya. Nah, jadi gunakan waktu kita imbah isya itu. Macam-macam nang ada ini, nah, ada kata buat sebuting barang. Amun dua tiga tu syukur banar nyata. Ya kah, mun tabuat dua tiga tuh imbah isya tuh baca Quran, asa lapah baca Quran, lalu pulang badikir, asa lapah badikir, lalu berselawat pulang tuh. Imbah berselawat pulang tuh, barang aja lagi berbuat kebaikan pulang nang apakah. Nah, ada karena itu tabuat di antara yang disebutakan tadi. Mun parai lalu, berarti kita rugi. Kadada sabuting-buting tabuat, maka banyak macamnya. Nah, jadi kita gunakan waktu kita imbah isya nintu. Nang nyaman nintu kan baca sholawat kah? Nang nyaman tah. Kanapa handak baca Quran, ya kada hafal Qurannya. Handak baca Yasin tuh, ya kada batamuan malakatukulnya, misalnya tuh. Ya kan? Nah, jadi nang nyaman tadi napa tuh? Baca sholawat saja tuh. Barang aja sholawat nang mana kah? Asal tabaca. Sallallahu ala sayyidina Muhammad kah, atau Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kah. Tasarah aja, banyakin itu. Sampai taguring-guring misalnya, bah, bangun bagus lagi. Ini napa? Begantian lawan TV. Napa begantian lawan TV? Nang asalnya saurang nonton TV, imbahnya TV nang menonton saurang pulang. Nonton TV pas taguring di hadapan TV itu. Nah, maulah kada TV nonton saurang. TV-nya kada tatonton lagi. Jadi banyaki baca sholawat aja tuh, amalan nang gampang, nang nyaman dan nang ringan. Sallallahu ala sayyidina Muhammad kah, atau Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kah. Baca banyak-banyak. Jangan aur iktikaf aja di TV. Tabanyak iktikaf di TV pada di masigit. Nah, ya apa enggak? Ayo, masing-masing aja kita tuh. Apa namanya? Introspeksi masing-masing tuh. Apa bisukan TV, siang TV, malam TV jua pulang. Ya sampai taguring-guring tuh ya nonton TV aja gawian. Berapa banyak waktu kita tabuang. Nah, kada kerasaan 2024 kita. Kalender 2023 hanyar masih. Ya lah. Hanyar masih itu berganti sudah. Ya saking kada karasaannya waktu kita nih. Kada karasaan, saminggu-saminggu kada karasaan. Memang kaya itu sudah sunnatullahnya tuh, bahwa di akhir zaman itu waktu satahun nang kaya sebulan, sebulan nang kaya seminggu, seminggu nang kaya sehari, sehari nang kaya sekejap di mata. Sehari-sehari tuh kada karasaan. Nah, kaya ini nah, Senayan pulang harinya. Kada karasaan kada. Apalagi waktu kita tuh dibawa sia-sia, ya Allah. Waktu tuh mun dibawa kasia-siaan, dasar bujur kada berasa. Bandingakan ja pian. Sejam tu nonton TV lawan sejam baca Quran. Karasaan nang sejam baca Quran nintu daripada sejam nonton TV tadi. Mun nonton TV satumat dah, sejam kada karasaan. Tapi mun baca Quran sejam maasa lawas. Itulah keberkahan bila waktu tu kita gunakan untuk ibadah, inya babarakah. Tapi bila waktu tu kita gunakan kesia-siaan, maka inya kada babarakah. Malam tu guring jam 12, rasa kada karasaan. Kanapa? Mun dibawa nonton TV aja, dibawa online aja wayah ini tah. Kada karasaan jam 12 itu, kada karasaan. Mun urang bahari, apalagi kada sing listrikan, ya kan? Samalaman nitu rasa lawas. Mun kita wayah ini, samalaman tu rasa satumat. Jam 10, jam 11 tu masih banyak lagi hanggalur-hanggalur jua, hanjalur-hanjalur kan. Nah, mobil, kandaraan masih banyak lagi. Mun urang bahari tuh, jam 10 tuh kan sunyi sudah. Nah, jadi waktu kita bila digunakan untuk akhirat itu babarakah. Tapi bila kita gunakan untuk kesia-siaan, rasa satumat. Tinggal kitanya aja lagi menggunakan waktu kita nih. Dan waktu kita itu adalah umur kita. Nang ngaran umur tu napa? Iya, waktu nang sedetik-sedetik jadi semenit nintu tah. Nang semenit-semenit jadi 1 jam tuh. Nang 1 jam jadi sehari tuh. Itu adalah umur kita. Auqatuka umruka, ujar Imam Ghazali, wa umruka ra'su malika, wa alaihi aslu tijaratika, wa bihi wusuluka ila na'imil abadi fi jiwarillahi ta'ala. Fa kullu nafasin min anfasika jauharatun la qimata laha, fa idza fata fala audalah. Ujar Imam Ghazali, waktu-waktumu itu adalah umurmu. Dan umurmu itu merupakan modal perniagaanmu, modal perdaganganmu, tapi perdagangan dan bisnis akhirat. Dengan modal ini, kita bisa meraih keuntungan nang abadi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, dengan umur, dengan waktu, kita bisa untuk mendapatkan kenikmatan nang sesungguhnya di negeri akhirat. Fa kullu nafasin min anfasika jauharatun la qimata laha. Setiap napas daripada napasmu itu merupakan untaian mutiara nang kada ternilai harganya. Ini nah. Kawa mahambus, kawa manarik, hambus tarik, hambus tarik. Itu ujar Imam Ghazali alahan pada mutiara lagi larangnya. Kada ternilai. Kalau mutiara masih ada orang nang bajual, masih ada nang manukari. Tapi mun napas kita nih, di mana ada orang bajual? Kadada lagi. Fa idza fata fala audalah. Apabila inya sudah hilang, lepas nang itu, maka kada pacang kembali lagi buat selama-lamanya. Kita ni antara dua aja. Bilanya mahambus, kada kawa manarik lagi. Atau kita manarik, kada kawa mahambus lagi. Selesai am sudah, tamat am hidup kita di dunia ini. Pacang batajak bandira hijau am. Kada bandira partai, kada. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ini aja nah, bilanya turun, ya waktu dihambusakan, kada kawa manarik lagi. Atau tarik, kada kawa mahambusakan lagi. Selesai am sudah kita hidup di dunia ini. Nah, tinggal selama kita masih kawa tuh napas turun naik nang kaya ini, gunakan waktu kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seapa dah hidup di dunia ini? Ujar Imam Ghazali pulang tuh, kita hidup dunia ini kada lebih dari 3 hari. Kada lebih daripada 3 hari. Biar panjang umur 80 tahun, tatap dianggap nang kaya hidup 3 hari aja. Napa 3 hari? Nang pertama adalah hari yang telah lewat. Hari yang telah lewat itu adalah hari yang tidak akan pernah bisa kita kembalikan lagi, yang disebut dengan hari kenangan. Hari yang kedua adalah hari yang akan datang, yang disebut dengan hari pengharapan. Nang ketiga adalah hari sekarang, yaitu hari kenyataan. Kita hidup dari 3 hari nang ini. Antara hari nang telah lewat, hari nang akan datang, dan hari yang sekarang. Adakah lagi harinya? Adakah lagi harinya daripada tiga ini? Kada ada lagi. Mun kada telah lewat, akan datang, atau sekarang. Nah, 3 hari ini tuh ya, biar umur 80 tahun kah berapa kah, tetap kada lebih daripada 3 hari nang ini. Nang telah lewat, kita kada kawa mengembaliakan lagi. Nang telah berlalu, kita kada kawa lagi memutar balik. Itu masa kenangan sudah, masa nang telah lewat sudah. Kada kawa kita bulikakan. Masa nang akan datang, itu pun belum bisa kita raih. Ngarannya kan masa pengharapan. Kada kawa kita untuk meraih. Kawakah sampai kada kepada masa nang akan datang nang ini? Nah, nang ketiga adalah hari sekarang. Inilah hari kenyataan yang bisa kita buat apa saja pada hari ini. Hari ini nang kawa kita kuasai. Adapun hari nang telah lewat, hari yang akan datang belum bisa, kada kawa kita kuasai. Nang hanya kita kuasai sehari ini aja. Napa tuh? Waktu saat ini. Nang telah lewat kada kawa dikembalikan, nang akan datang belum tentu kawa diraih, nang kawa kita jadikan kepastian adalah waktu kita saat ini. Kamana kita menggunakan, tasarah kita aja. Karena ini nang kawa kita kuasai. Bila kita gunakan untuk ibadah, alhamdulillah. Tapi bila, naudzubillah, dalam keadaan nang kada baik, berarti kita menyia-nyiakan waktu kita. Nah, 3 hari kita hidup kada lawas. Hidup satumat, tapi nang pacang kita hadapi masih panjang. Bagaimana nantinya kita menghadapi sakaratul maut? Bagaimana nantinya kita menghadapi alam kubur? Bagaimana kita menghadapi pertanyaan Mungkar dan Nakir? Bagaimana nantinya kita dihalau di padang mahsyar? Bagaimana nanti kita akan menerima catatan amal? Bagaimana nanti kita akan dihisab dan diperhitungkan dalam kehidupan di dunia ini, nanti di negeri akhirat? Bagaimana kita ditimbang nantinya amal? Apakah lebih berat di sebelah kanan atau di sebelah kiri? Bagaimana nanti kita akan melewati siratal mustaqim? Dan bagaimana kita nanti mendapatkan daripada telaga Kausarnya Rasulullah ataupun tidak? Hanyar masuk dalam surga, masih panjang lagi perjalanan kita. Perjalanan manusia itu ada pada lima alam. Kita nang ngaran manusia ni menjalani lima alam. Pertama, alam arwah. Dan kedua, alam rahim. Ini sudah kita lewati. Nang ketiga, nah, saat ini kita berada di alam dunia. Masih ada lagi yang akan kita lewati. Yang keempat yaitu alam kubur, dan yang kelima adalah alam akhirat. Panjang masih perjalanan. Hanya di tangah-tangah kita nih. Mun istilah di tangah-tangah tuh iya tempat beristirahat, tempat untuk berbekal pacang menarusakan perjalanan nang masih separuh lagi. Masih separuh lagi perjalanan kita. Kita ini pas di tengah-tengahnya nah, yaitu di alam dunia. Nang pertama alam arwah, nang kedua alam rahim, nah, nang ketiga kita berada di alam dunia. Nah, di sini tempat kita untuk berbekal pulang tuh, untuk menerusakan perjalanan. Makanya dunia ini tempatnya untuk beristirahat dan mencari bekal untuk meneruskan perjalanan yang masih panjang nang ini. Jalan nang kita lewati, dua alam nang kita lewati, itu kadada risikonya. Tuh. Nang kita lewati di alam arwah dan alam rahim, itu kadada risikonya. Nang akan kita hadapi dua alam ini penuh dengan resiko. Napa risikonya? Bila untung, untung ganal, bila rugi, rugi ganal. Ingat tak? Amun nang kita jalani nang sudah nintu kadada risikonya. Tapi nang pacang kita hadapi dan pacang kita jalani nang ini, ini mengandung risiko nang ganal. Bila untung, untung ganal, bila rugi, rugi ganal jua. Nah, di sini kita menentuakannya. Di dunia ini kita handak memilih, memilih untung kah atau handak memilih rugi kah? Di dunia ini kita untuk memilihnya. Bila untung, untung ganal, ninggal di alam kubur dapat nikmat, maka untung, dan di negeri akhirat akan tambah untung lagi. Tapi bila masuk ke alam kubur dapat adab, naudzubillah, maka di akhirat akan tambah banyak lagi adabnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita harus hati-hati. Karena apa? Karena nang pacang kita jalani ini ada risiko nang mahadang kita. Baik risikonya mendapatkan keuntungan atau sebaliknya, naudzubillah, risikonya mendapatkan adab nang ataupun kerugian nang ganal tadi. Nah, jadi gunakan waktu kita hidup di dunia ini dengan beramal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena waktu kita merupakan umur kita tadi. Mun kita sia-siakan umur nitu, kita buang-buang umur nitu, maka itu berharga luar biasa. Berarti membuang-buang sesuatu nang berharga. Membuang sesuatu nang berharga itu termasuk mubazir. Tuh. Makanan tu masih layak untuk dimakan dibuang, itu ngarannya mubazir. Walaupun harga makanan tadi murah, tapi waktu nang baharga luar biasa kada kita gunakan untuk baibadah, kita sia-siakan, kita hambur-hamburakan. Nang makanan nang murah tadi aja tuh dianggap mubazir, apalagi sesuatu nang mahal, nang baharga kita buang-buang, itu alahan pada mubazir lagi. Innal mubadzirina kanu min ikhwanis syayatin. Bila orang mubazir tuh temannya syaitan. Nah, kaya itu jua bila waktu disia-siakan, dibuang-buang, kada baharaga, kada bamanfaat, kada digunakan untuk ibadah, maka akan disesatkan ataupun akan dijerumuskan oleh syaitan. Bila waktu kita kada baibadah, nah, maka syaitan akan menggelincirkan kita daripada perbuatan maksiat. Jadi imbah isya, nangapa nang kita gawi? Baik itu mudzakarah ilmu, mutalaah kitab, atau dari berzikir, atau baca Quran, atau mengucap salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau segala perbuatan kebajikan yang membawa kepada akhirat. Dan jangan engkau masyghul atau sibuk pada waktu itu dengan berhikayat yang sia-sia. Jangan waktu imbah isya itu, ujar musannif, digunakan untuk bapapandiran aja. Nang pandirannya tu kada bamanfaat. Ujar urang bahari, pandiran nang kada jadi baras. Ya kah? Kada bamanfaat tadi pang. Duduk batiga baampat di pos kamling tu imbah isya. Nah, sambil baurut buyang pulang. Ya kah? Sambil bapandiran, nah, tu rugi nang itu. Jangan berhikayat yang sia-sia, yang tiada memberi manfaat kepada agama. Nah, bapandir nang kada mengandung apa tu, nang kada mengandung apa, manfaat tadi tu. Apalagi sudah tuha orangnya, pandiran mangaradau. Oh, mangaradau pandiran. Ujar urang Jawa tu napa, pandiran ngalor ngidul. Ya kah? Ngalor ngidur. Ngalor ngidul. Apa tu, selatan utara kah atau barat timur kah tu? Kada paham jua bahasa Jawanya tu. Ngalor ngidul. Pandiran nang kada bamanfaat tadi. Apalagi mun tuha nintu pulang gawian nang kaya manganganak. Huh, napa nang manganganak? Duduk batiga baampat nang tuha nini. Maka pandiran nang kaya kakanakan napa kaya mana? Batatangguhan. Tu manganganak kalo tah. Ujar saikung manakuni nang kawan. Apa jar perbedaan kucing, ya kah, lawan burung? Pandiran tah manganganak. Maka tuha-tuha sudah ngini. Nang saikung, kucing kada bisa tarabang, burung bisa tarabang. Ujar nang maungkai napa nangnya, maungkai tangguhan tadi, salah. Ujar saikung, gum, gum lah. Nah, gum jar saikung. Ah, ya betul. Basasahutan, ya Allah, kaya kakanakan aja gawian lagi, padahal tuha sudah nini. Lalu nang maungkai pandir tadi tu, nang maungkai soal tadi tu, mamacahakan. Napa jar bedanya kucing lawan burung? Nah, ujarnya, amun kucing dipusut-pusut inya guring, amun burung ikam dipusut-pusut inya bangun. Tatawaan nang kaya ini. Batatangah malaman nang kaya ini. Oh, kan pandiran tuh nang kaya itu, bahikayat-hikayat nang kada bamanfaat nang ini. Ya kan? Ujarnya bila kucing dipusutnya guring. Mun burung ikam pusut ja bangun. Nah, dia tetawaan nang kaya ini. Nah, jadi waktu kita tuh gunakan sebaik-baiknya. Ya kan? Bilanya, apa ngarannya tuh? Bila imbah isya itu, nah, bawa bazikir kah, bawa baca Quran kah, atau bertasbih kah, sama aja bazikir itu, atau mengucap salawat kah, nang nyaman tadi ya itu baca salawat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duduk baungut tuh, sallallahu ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Atau salawat nang mana kah? Nang kawa, apalagi tuh baca dalailnya, dalail nang dibaca. Salawat dalail tuh lengkap salawatnya. Doanya tuh aja tuh berkat salawat samunyaan. Oh, doa dalail tuh minta kepada Allah dengan wasilah salawat. Nah, betul. Allahumma syrah bis salati alaihi sudurana wa yassir biha umurana wa farrij biha humumana wa kshif biha ghumumana waghfir biha dzunubana waqdi biha duyunana wa aslih biha ahwalana wa balligh biha amalana wa taqabbal biha taubatana waghsil biha haubatana wansur biha hujjatana wa tahhir biha alsinatana wa anis biha wahsyatana warham biha ghurbatana waj'alha nuran min baini aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an syama'ilina wa min fawqina wa min hayatina wa min hayatina apa? Nah, ada apa lagi? Yang pada bujur-bujur istilah baca ya, Pak. Allahumma syrah bis salati alaihi sudurana. Ya Allah, isyrah bis salati, dengan salawat, ya Allah, lapangkan hati dada kami. Nah, minta lawan Allah lapangakan dada dengan apa? Berkat salawat. Allahumma syrah bis salati alaihi sudurana wa yassir biha umurana. Ya Allah, dengan berkat salawat mudahkan urusan kami, urusan-urusan kami mudahkan dengan berkat salawat. Wa yassir biha umurana wa farrij biha humumana. Ya Allah, dengan berkat salawat lapangkanlah duka cita kami. Pokoknya di situ salawat, doanya nintu aja tuh berkat salawat aja seberataan. Waqdi biha duyunana, ya Allah, dengan berkat salawat lunasakanlah hutang-hutang kami. Wa aslih biha ahwalana, dengan berkat salawat perbaikilah keadaan-keadaan kami, dan seterusnya. Itu dengan berkat salawat. Doanya tuh aja tuh dengan berkat salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi mun kawa ada waktu baca dalail khairatnya. Apalagi mun sehari ada hizibnya, sehari ada hizibnya, hizib Sanayan, Salasa, Rabu, sampai samingguan ada hizibnya. Mun kawa diamalakan, amalakan lah. Nang nyaman bagi kita, ya baca salawat, mun kada kawa nang itu, ya sallallahu ala sayyidina Muhammad, ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, nang paling handap sudah tuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sallallahu ala sayyidina Muhammad atau sallallahu ala Muhammad. Baik pakai sayyidina atau kada pakai sayyidina, tasarah aja. Kada usah bakalahian nang ini. Ya kah? Saikung pakai sayyidina, saikung kada aja. Bakalahian, bakakancangan, padahal sama-sama kada baca salawat jua urangnya. Ya kah? Mangarasi nang intu aja. Mun sayyidina, ya kada papa. Atau sallallahu ala Muhammad jua kada papa jua. Karena sallallahu ala Muhammad itu kita manuruti salawatnya Jibril. Jadi pokoknya baumpat di Jibril aja. Nang kaya apa Jibril, kaya itu jua aku. Nah, jadi tuh istilahnya tuh, amunnya kita mengatakan sayyidina, nah kita menganggap kada apa tuh, kada setara dengan Jibril tersebut. Kalau Jibril boleh jadi mengatakan sallallahu ala Muhammad karena lawan Rasulullah itu parak. Sedangkan kita nih kadada paparakannya lawan Jibril. Artinya martabat kita nih paling randah. Nah, lalu kita kada pantas maucapakan langsung lawan Rasulullah tuh nama, basambat nama, lalu sallallahu ala Muhammad, rasa kada pantas bagi kita. Nah, lalu kita tambahi sallallahu ala sayyidina Muhammad. Itu aja tuh, kada usah diributakan. Jadi mun sallallahu ala Muhammad berarti kita baumpat lawan Jibril. Pokoknya kaya apa Jibril membaca salawatnya, kaya itu jua aku membaca. Nah, tapi mun membaca Sayyidina Muhammad, rasa kada pantas pang aku menyambat langsung lawan Nabi Muhammad tuh langsung nama. Nah, lalu membacanya dengan Sayyidina Muhammad. Tasarah aja tuh, nang panting dibaca. Jadi jangan digunakan waktunya untuk apa tadi, masygul pada waktu itu dengan berhikayat yang sia-sia, yang tiada memberi manfaat kepada agama. Maka jikalau engkau tiada mau masygul dengan yang demikian itu, maka tidur itu terlebih baik daripada sia-siamu itu. Amun kada kawa baca Quran kada jua, baca salawat kada jua, baca zikir kada jua, ya kah? Segala berbuat kebaikan kada jua, daripada sia-sia bapandir nang kada bapaedah, bapandir nang kada mendatangakan baras tadi tuh, nang menjadiakan baras, nah baik bawa guring. Jalan terakhirnya tuh, daripada bapapandiran nang kada baik, labih baik bawa guring. Mun bapandir, pandir kada lawas bapandir tuh, satumat aja nang lapang, nang apa tuh namanya, nang lurusnya. Mun sudah sampai 5 manit lah, bisa ya tadi tuh pandiran tuh ngalor ngidul tadi tuh kamana-mana sudah. Apalagi mun sampai bapandiran tuh manguyai urang pulang tuh makinnya. Nang sia-sia, nang kada mandatangkan manfaat tadi tuh, jangan sampai kita bapandir-pandir nang kaya itu. Tuh nang kada bamanfaat, apalagi mun sampai dikuya manguyai urang. Duduk 2 jam, bah, kada sing ugahan duduk tuh, kada sing ugahan batis. 2 jam duduk, nang dikuyai urang aja. Sampai habis urang dikuyai tuh. Ya kalaki dikuyai sidin jua. Nah, sudah habis dah. Mulai Mama Inur, Mama Siti, Abah Amat, Abah Adul, habis seberataan dikuyai. Mun sudah habis nang itu sampai kalaki tuh, ya dikuyai sidin jua. Ngalih ai ikam abahnya Amat ni nih. Wah, nya kata begawi panghulir. Wah, nya kata laki dikuyai. Ya kata, lo laki dikuyai habis sudah nang dipandir siapa-siapa sabarataan kampung, tetangga kampung sudah habis sabarataan dikuyai tuh. Iya kalaki yo dikuyai pulang. Makan gancang, gawi kulihan, ya kata. Kulihan baras kadada, makan gancang, hutang banyak nang kaya ini. Nah, lalu aja lagi tuh laki dikuyai. Laki lawan urang lain ya kada boleh manguyai, apalagi mun lawan laki. Bibinian kan biasanya rajin dah. Ya kan? Nah, jadi daripada bapandir nang kada karuan nang kaya itu, daripada bapandir nang kada baik nang kaya itu, lebih baik bawa guring. Apalagi tadi tuh sambil berselawat sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu sampai taguring-guring. Atau berzikir tuh sampai taguring-guring. Nah, itu bagus lagi itu. Nah, jadi bilanya kadada bamanfaat, bawa guring. Tasampuk sudah nih. Mulai sumalam bangun guring, sampai guring pulang lagi nah. Ya kan? Adab-adabnya tuh mulai bangun guring semalam. Nah, sampai guring pulang nah. Mun itu aja kita gawi tarus menerus, berapa banyak pahala nang kita dapatakan, berapa derajat nang kita dapatakan di sisi Allah mun kita gawi aja nang kaya itu tarus setiap hari. Maka apabila engkau handak tidur, nah, ini pulang adabnya, maka hamparkan tempat tidurmu itu padahal engkau tidur menghadap kiblat. Jadi guring menghadap kiblat. Padahal berbaring atas lambung yang kanan seperti mayit di dalam kubur. Nah, kaya apa guring? Berarti, nah, guringnya sebelah kanan, apa, lambung kanan, nah, berarti berhadap ke situ. Guringnya teh. Nang kaya mayit di dalam kubur. Jadi, ada di lambung kanan ini diandak di mana, di lantai atau di kasur tadi teh. Kenapa jadi lambung kanan nang kita tindihi? Karena jantung kita ini ada di sebelah kiri. Nah, sehingga jantung ini inya bergerak dan inya beroperasi, nah, inya berjalan kada tatindihi. Oh, bila sebelah sini guring, nah, ini tatindihi apa, jantung nang begarak nih. Amun jantung begarak nih, tatindihi, tadampak lawan apa nih, lawan nang tanah atau lawan lantai atau lawan kasur, nah, inya bapandal nang kaya itu, lalu jantung nintu kada kawa mamumpa secara maksimal, maalirakan darah ke seluruh tubuh. Nah, akhirnya ia tuh, apa tuh, sasak napas jadinya. Kenapa? Karena guringnya sebelah kiri. Karena nih jantung nih atau hati kita di sini kalo, di sebelah kiri nih kalo. Jantung dan hati kita sebelah kiri kalo nih. Oh, ya kah? Ya kada? Nah, jadi bilanya kita barabah nang kaya ini, pergerakan jantung kita nang mamumpa, nang maalirakan darah ke seluruh tubuh tuh inya kada maksimal. Kenapa? Karena tatindih. Nah, sehingga kita bila sebelah sini, nah, inya lapang sebelah sini, sehingga inya bekerja dengan baik. Nah, di situlah hikmahnya dari segi kesehatan, kenapa kita guring harus dari lambung sebelah kiri, maka dari segi kesehatannya ya tadi, agar nih nah, jantung kita nih memompa dengan baik. Jadi bagusnya guring itu menghadap ke sebelah kanan atau menghadap nang kaya mayit di dalam kubur menghadap kiblat. Nah, makruh hukumnya guring itu batiharap. Bagi lalakian, bahkan dimakruhkan juga bagi bibinian guring batilantang. Jadi batilantang bagi bibinian itu dianggap lebih makruh, bagi lalakian guring batiharap itu dianggap lebih makruh. Karena bila guring batilantang, nah, maka bisa-bisa kena didatangi oleh syaitan ataupun oleh iblis ataupun oleh jin nang mengganggu. Nah, bisa-bisa inya kena memperkosa si bibinian tersebut. Nah, kalau lalakian nang batiharap tadi, bisa-bisa kena dimasuki oleh siapa? Syaitan atau jin ke bawahnya jua. Nah, jadi nang paling bagus itu tadi guringnya menghadap kiblat. Bagi bibinian dimakruhkan guring batilantang. Ujar urang Halabiu, hukumnya bibinian itu guring nelantang. Haram hukumnya. Oh, bibinian tuh bila guring nelantang hukumnya haram. Kenapa? Karena nang ditelan tu tang. Telantang, ya betul. Nalan paku ja kada boleh, apalagi nalan tang. Nah, hanyar paham sidin. Betul. Jadi tu adab guringnya aja tu diperhatiakan oleh Islam. Kadang kitanya aja kada perhatian guring kita. Ampah ka mana kah, hadap ka mana kah, batiharap kah, batilantang kah. Nah, kada tahu diarah kita ini. Padahal Islam sudah mengajarkan dengan sesempurna mungkin. Sampai guring aja tuh kita diajari. Dari segi kemaslahatannya kembali lawan kita jua. Nah, jadi biasakan guringnya itu dengan sebelah lambung kanan. Jangan sebelah lambung kiri, walaupun kada menghadap atau membelakangi kiblat. Walaupun kada membelakangi kiblat, tuh kita misalnya ke situ guring. Nah, berarti ini kan sebelah kiri tuh. Nah, itu juga jangan. Kenapa? Karena tadi di dalam, apa namanya, dalam tubuh kita ini terdapat jantung, dan jantung itu ada di sebelah kiri. Bahkan dalam kesehatan itu dikatakan saluran napas kita itu lebih kecil sebelah kiri daripada sebelah kanan. Sehingga mun nah sebelah kiri ini kita rabahi, nah maka bisa tersumbat jadinya. Nah, dari situ jua pulang tuh luar biasa. Dari segi kesehatan tuh mun kita mau menjaga nang kaya ini, iya awak tuh sehat jadinya. Kada jarang berpenyakit tuh. Kenapa? Karena sesuai dengan tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena tidur itu seperti mati. Nah, alasannya tadi tuh, karena apa? Karena guring itu nang kaya orang mati. Baisi talinga tapi kada mendangar lagi, baisi mata kada melihat lagi, baisi muntung kada bapandir lagi, bapandir pun paling maigau aja. Tapi itu di luar kendali jua sudah. Nah, persis guring itu nang kaya mati. Sehingga sebelum datang kematian nang hakiki, maka hadirkanlah kematian itu dalam bentuk ketika kita handak guring. Barangkali engkau mati di dalam tidur itu, maka mati di dalam berbuat kebajikan. Nah, bila mati dalam menghadap kanan tadi tuh, maka guring nang kaya diajarkan oleh Nabi, berarti kita mengikuti sunnah Nabi. Mati dalam mengikuti sunnah, mengikuti dalam sunnah Nabi, berarti kita mati dalam kebaikan, dalam kebajikan. Dan sunat ketika handak tidur. Nah, kaina pulang kita bicarakan sampai situ aja kan dulu. Kaina pulang apa lagi nang adab-adab guring ini akan kita bicarakan akan datang pulang karena bahasa. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Mungkin ada yang ditakunakan, bisa kita diskusikan.